nelitum 26 nong Duarbagori APHLC klembang atum an klar-et pen nangkethanji aphan nelitum bor-ipo. Lasi alam abang lalo, non alom Duarbagori along mass joining aphurun phurun ilitum theklonglo. Sitame ahokpet abang ke lake BJP atum mass joining abang ke alangtum hiansi mass joining chedengbo. BJP pura dak group thom do. Isi BJP abang ke Richard Tokbi BJP lo, isi abang ke Momin lo, isi abang ke Tuliram lo. Lasi Richard Tokbi BJP atum abang ke lake dak ahokpet abang ke KDF. Pini arni anta latum ke KDF avi si dolang. Pen KDF ateng te latum klembom. Lasi hala BJP along keklem kechepaduk nei nei atum ke pini arni anta thang avarsai ta longdunde. Alanglitum kechongdat avarsai anta pini longdunde. Lasi dak APHLC atum jondunpiklo, ba chepokdunpiklo pu abang ke ladak abang ke to inut abang nelitum alanglitum ali kechendunji aphan abang ke alangtum dunlo meme. Sitame ahokpet abang ke nelitum APHLC along keklem atum abang ke dak BJP Duarbagori along kechepokdun pu abang ke nelitum aphai chelakha-et ta unlang, inut abang nelitum dunlo. Dunlo sitame la abang ke alanglitum APHLC along nangchepokdun pame atum kali. Nelitum along meeting iphong phong ni nangchetongdunpo, APHLC pu nangchetongdunpo. Lasi non abang ke ladak ke Richard Tokbi KDF a BJP lapen ke Tuliram Ronghang atum a group a BJP lapen Momin atum a group a BJP atum si latum party kethom BJP atum si mapla charbak seroibomlo non. Lapen ke BJP along keklem atum abang ke pini ahokpet abang ke alangtum BJP keklem komat matsi keklem kachepaduk mata pini anta chechinine lang. Pini Duarbagori along BJP atum komatsi women a president keklem cheng ma puta alangtum tanong te alangtum BJP ke non keklembom BJP atum chechinine ta. Lasi Duarbagori along BJP women keklem cheng abang ke komatlo pute Kading Kropi, Malasi aso. Lapen ke Maloti Terangpi, lata Malasi aso. Pini hala BJP along keklem kechepaduk nei nei atum kopilo non kelo. Thangta longle. Lapen ke hala dak BJP along keklem kechepaduk nei nei atum pini Bora Sing Hanse pu, Bora Hanse. Pini laso apirthe pen ave tanglo. Sitame pini Bora Hanse puriar atum kopilo kelo. Ahem aso thangta longle. Lapen ke Moikok Ingti, Moikok Ingti ta pu, Mohen Ingti ta pu, Diring. Pini lahai atum sitame ahem aso re family atum kopilo mesen avarsai long ma longle. Lasi KDF along kedun atum aphan, kedun atum abang ke lake methang jongjong ale aphan. Development akam ta keklem ta latum ke klem thekthe, non la CPDMDK atovar ta election aphrang aphrang klemji pu rat aphan chak tanglelo. MLA election aphrang aphrang. Sitame latum kepatang detji pusi kechak, sitame patang thekthe. Election aphrang pini JCB pen nangphuk tuak tuak la nangklem ta meme. Sitame akam nangkeklem si nangkepajajangve pen nangpachun detji pu abang ke pachunche. Lasi nelitum APHLC Duarbagori klembang atum an ke pini arni sitame jakong bombe lang, klembom lang, dambom lang. Lasi nelitum APHLC dak Duarbagori abang ke kevangjilang an sitame nelitum methang methang a party along aphrang kosonsi klem ma laso ateng pen nelitum ansose si keklem, nelitum jakong chipherang lang, ladak nelitum BJP atum keklem kedam along nelitum abang ke pini arni sitame alanglitum keklem kedam pensi ali kethekdun long pu nelitum thekdun longle lang. Pini Dipluso asor sitame inut abang nelitum BJP along chepokdun dolo. Sitame hadak sitame current post anta kelongtang current post anta vanlang. Lapen pini JJM alang langdamnon, JJM alang Longkon si ketangte ma. Pini Malasi school thelo, high school. Lata BJP atum keningje ke lalo, atok ano atum sitame toklang theklap nangji pu. Ante pini government school an ke kanghamlo. Ante keduk kelak arat atum lo kecharli avarsai longlang ma? Longle. Lasi ladak ke BJP atum ke alam keningje isi keklem isi. Lasi non Tuliram Ronghang aphan alangtum ning chethepik pulo. Ning chethepik pulo sitame pini Bihari, Bengali samaj atum si alangliphan abang ke pasun tuk ta un, mo padokok ta un pon ta nangnangji. La mane kopi alam lo pulote ilitum chini dam nangji ke lalo. Pini Tuliram Ronghang aphan jongsi ning chethebom lang pulote, Karbi Anglong arat ke mo ke, Karbi Anglong arat amatsi virdundet khangjangji. Lapen ke a-Karbi Anglong amatsi nangjor tekangdetji. Pini ke Tuliram Ronghang aphansi ther chole. Penap penap de ke do-an a-Karbi aphan ta nangtherpo. Lasi ilitum theklonglo Karbi Anglong along non keduk kesung ko-an si chetong nang ma. Pini longle patta anta bang nanghangdun laplo. Lasi pini longle patta si nanghangdun chole. Penap penap de ke Tuliram Ronghang atum aphan non sitame alanglitum aphan ke, kether kehap ahem damphlut ta, kether kehap dam ta alanglitum jakong nangchiphrangdetpo. Lasi pini Karbi Anglong along keduk kesung pen chepajok nangji lapen Hemprek 244A jongsi pachunvek nangji pulote non ke, keklembom a-BJP atum Hemprek kevanji aphan ke amang ta chihirhe, alanglitum la keduk kelak apoisa kejik pen apot ke ilitum thekdun longle. Lasi APHLC along kedo atum an sitame BJP along nanglitum kechi jakong ipidunji aphan nangli ning ipok ta mathari, lapen ke do-an BJP along keklem atum an sitame nanglitum ning chirui pen Karbi Anglong aphan kepajokji aphan APHLC along jakong hera nangchipidun nai pusi neli do-an a-Karbi aphan ta chiningrilo. Pen APHLC aphan kekroi arat aphan an abang ke kedamtang ko-an ma ilitum keklem chepaduk, la-an those ilitum chepaduk thura, ilitum akemang akam, ilitum asar nangkejapon. La Sixth Schedule aron ateng pen ilitum Karbi Anglong alongle phelang lapen ke ilitum kelong nangji Hemprek sitame ilitum asar aphan jongsi ilitum chepaidun theklo pulote ilitum asar abang ke nangkeklempiji aphan abang ke alangli abang ke aning aklong pensi, aning thirthir pensi nangklempipo pusi neli Karbi Anglong arat aphan pachinisi neli lam ton, lam sing ton kolo, kardom.